Bene. Hoc Carmen est Catullo et scilicet latine loquor. Hoc Carmen explicare latine explicare volo ut discipuli melius intellegere linguam ipsam possent. Bene, iam pergamus in Carmine. Hoc Carmen notum est quia multa sunt verba. Revera, una, duo, tria, quator, quinque, sex, septem, etiam infinitivum, etaque octo sunt verba hoc in Carmine. Altero colore. Bene, yep. Dividamus Carmen in sententiis. Bene, odi et amo scilicet. Odi et amo. Et qui Catullus dicit, scilicet lesbiae, dicit. Quare id faciam, bene, nunc, bene, Catullus rogat aliquid, sed indirecte rogat etaque subjunctivum. Well, conjunctivum penditur quod praefers fortasse requires, et hoc hic rogamus et ecce interrogandum quare id faciam, sed hic requires scire volumus. En Catulle, cur illud facias, cur illud agas? Et respondet nescio. Responsum nescit Catullus. Catullus paenitat odit et amo et nescio cur oderet et amet. Nihilo minus, sed sentio fieri et excrucior et fortasse requires, et hoc Catullus ipse dicit inter notas virides, et scilicet per totum Carmen Catullus dicit, sed quare id faciam, haec verba sunt nobis, haec verba sunt nobis. Nos rogamus. Nos Catullo rogamus. Catullum rogamus. Quare id facias, eh? Scintu? Bene, et Catullus scilicet est ambivilus, ambivalent, nescio. Catullus est duorum animorum, odit et amat et rationem huius nescit. Bene, vale.